saṅghassa suṇātu me bhante saṅgho ayaṃ imasmiṃ vihāre aṭṭhosīmāyaṃ saṅghasantakaṃ mūladhajja pāda aṅgulā pubbassa rakkhaṇatthāyāti ādittabbaṃ sabbi anāgatānaṃ bhikkhūnaṃ yathāsukhaṃ paripucchituṃ ruccati saṅghassa pucchāmi suṇātu me bhante saṅgho samantakamehi manussā āgataṃ ye rattinni aññatara sīlāni pācanti dvetarāni ceva paṇṇasāni pañca cattāri sīlāni attānaṃ aniṭṭhānaṃ appakaṃ rukkhato ca sīlabbhalānaṃ aniṭṭhānaṃ yattha ruccati bhikkhu saṅghassa ubbhūto na appamāyo ho dhammo na appamāyo ho saṅgho na appamāyo buddhaguṇo na appamāyo dhammaguṇo na appamāyo saṅghaguṇo na appamāyo buddhatejena antarāyaṃ asesato dhammatejena antarāyaṃ asesato saṅghatejena antarāyaṃ asesato buddharūpassa assataṃ rakkhantu dhammarūpassa assataṃ rakkhantu saṅgharūpassa assataṃ rakkhantu paccekabuddhassa rūpassa assataṃ rakkhantu isirūpassa assataṃ rakkhantu. Suṇātu me bhante saṅgho samantakamehi amanussā āgataṃ ye rattinni antarāya sīlāni pācanti dvetarā sīlāni dve paṇṇasāni pañca cattāri sīlāni attāni aniṭṭhānaṃ appakaṃ rukkhato ca bhinnataṃ aniṭṭhānaṃ uruppatotaṃ yathāsukhaṃ ruccati saṅghassa. Suṇātu me bhante saṅgho ime amanussā yakkhagandhabbakumbhaṇḍanāgacaṇḍaruddarabbasā aṭṭha yārukkhavihesakā imesaṃ caṇḍaruddarabbasā aṭṭha yārukkhavihesakā tādisanti ceva suyyanti ca kulāni ca imehi vihesetāni disanti ceva suyyanti ca yadi saṅghassa pattakallaṃ saṅgho imesaṃ amanussānaṃ yakkhagandhabbakumbhaṇḍanāgānaṃ imasmā sarīrā imasmā gehā imasmā ārāmā pabbājanīyā kammaṃ kareyya na imehi amanussehi yakkhagandhabbakumbhaṇḍanāgehi imasmiṃ sarīre imasmiṃ gehe imasmiṃ ārāme vattabbanti. Esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho ime amanussā yakkhagandhabbakumbhaṇḍanāgacaṇḍaruddarabbasā aṭṭha yārukkhavihesakā imesaṃ caṇḍaruddarabbasā aṭṭha yārukkhavihesakā tādisanti ceva suyyanti ca kulāni ca imehi vihesetāni disanti ceva suyyanti ca saṅgho imesaṃ amanussānaṃ yakkhagandhabbakumbhaṇḍanāgānaṃ imasmā sarīrā imasmā gehā imasmā ārāmā pabbājanīyaṃ kammaṃ karoti. Na imehi amanussehi yakkhagandhabbakumbhaṇḍanāgehi imasmiṃ sarīre imasmiṃ gehe imasmiṃ ārāme vattabbanti yassāyasmato kammanti. Imesaṃ amanussānaṃ yakkhagandhabbakumbhaṇḍanāgehi imasmiṃ sarīre imasmiṃ gehe imasmiṃ ārāme vattabbanti so tuṇhassa. Yassānakammati so bhāseyya. Dutiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, ime amanussā yakkhagandhabbakumbhaṇḍanāgā candaruddharabbhasā aṭṭhayālokavihesakā. Imesaṃ candaruddharabbhasaṃ aṭṭhayālokatthavihesakattā dissanti ceva suyyanti ca guṇāni ca imehi vihesetāni dissanti ceva suyyanti ca. Saṅgho imesaṃ amanussānaṃ yakkhagandhabbakumbhaṇḍanāgānaṃ imasmā sarīrā imasmā gehā imasmā ārāmā pabbājanīyaṃ kammaṃ karoti. Na imehi amanussehi yakkhagandhabbakumbhaṇḍanāgehi imasmiṃ sarīre imasmiṃ gehe imasmiṃ ārāme vattabbanti yassāyasmato kammati. Imesaṃ amanussānaṃ yakkhagandhabbakumbhaṇḍanāgehi imasmiṃ sarīre imasmiṃ gehe imasmiṃ ārāme vattabbanti so tuṇhassa. Yassānakammati so bhāseyya. Tatiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, ime amanussā yakkhagandhabbakumbhaṇḍanāgā candaruddharabbhasā aṭṭhayālokavihesakā. Imesaṃ candaruddharabbhasaṃ aṭṭhayālokatthāvihesakattā dissanti ceva suyyanti ca. Imehi vihesetāni dissanti ceva suyyanti ca. Saṅgho imesaṃ amanussānaṃ yakkhagandhabbakumbhaṇḍanāgānaṃ imasmā sarīrā imasmā gehā imasmā ārāmā pabbājanīyaṃ kammaṃ karoti. Na imehi amanussehi yakkhagandhabbakumbhaṇḍanāgehi imasmiṃ sarīre imasmiṃ gehe imasmiṃ ārāme vattabbanti yassāyasmato kammati. Imesaṃ amanussānaṃ yakkhagandhabbakumbhaṇḍanāgehi imasmiṃ sarīre imasmiṃ gehe imasmiṃ ārāme vattabbanti so tuṇhassa. Yassānakammati so bhāseyya. Kataṃ saṅghena imesaṃ amanussānaṃ yakkhagandhabbakumbhaṇḍanāgānaṃ imasmā sa sarīrā, imasmā gehā, imasmā ārāmā pabbājanīyā kammānā, imehi amanussehi yakkhagandhabbanūpanthānaggehi, imasmiṃ sarīre, imasmiṃ gehe, imasmiṃ ārāme vattabhante khamati saṅghassa tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati veḷuvane kalandakanivāpetena kho pana samayena āyasmā mahākassapo pipphaliko ayaṃ viharati appaṭikkho dukkhito baḷākirāṇo. Atha kho bhagavā sāyanhasamayaṃ paṭisallānā vuṭṭhito hināyasmā mahākassapo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā paññatte āsane nisīdi. Nisajja kho bhagavā āyasmantaṃ mahākassapaṃ idamavoca: Dakkhiṇena sabbakammāni, yaṃ khattiyaṃ paniyaṃ, khattiyo dukkhavedanā, paṭikkamanti no atikkhamante, paṭikkammojanaṃ paññāyati no atikkhammo. Tiṇṇa me bhante khamaniyaṃ, nayaṃ paniyaṃ, parahā me dukkhavedanā, abhikkamanti no paṭikkamanti, abhikkammojanaṃ paññāyati no atikkhammo. Tisattthi me kassapa bojjhaṅgā mayā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Katame sati sambojjhaṅgo kho kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Dhammavicayasambojjhaṅgo kho kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Vīriyasambojjhaṅgo kho kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Pītisambojjhaṅgo kho kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Passaddhisambojjhaṅgo kho kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Samādhisambojjhaṅgo kho kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Upekkhāsambojjhaṅgo kho kassapa mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Ime kho kassapa satta bojjhaṅgā mayā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Dakkha bhagavā bojjhaṅgā, dakkha sugata bojjhaṅgāti. Iti. Evamme sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharanti veḷuvane kalandakanivāpetena bhoganasamayeന. Āyasmā mahāmoggallāno gijjhakūṭe pabbaте viharati appaṭikkho dukkhito bāḷhagilāno. Atha kho bhagavā sāyanasamayaṃ paṭisallānārūṭṭhito yenāyasmā mahāmoggallāno upasaṅkami, upasaṅkamitvā paññatte āsane nisīdi. Nissajja kho bhagavā āyasmantaṃ mahāmoggallānaṃ etadavoca: Kacci te moggallāna khamaniyaṃ, kacci yāpaniyaṃ, kacci dukkhavedanā paṭikkamanti no abhikkamanti, paṭikkamossānaṃ paññāyati no abhikkamoti. Na me bhante khamaniyaṃ niyaṃ bāḷhame paṭikkamoti. Santi me moggallāna bojjhaṅgā mayā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Katame satta? Satisambojjhaṅgo kho moggallāna mayā samma bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Dhammavicayasambojjhaṅgo kho moggallāna mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Vīriyasambojjhaṅgo kho moggallāna mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Pītisambojjhaṅgo kho moggallāna mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Passaddhi abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Samādhisambojjhaṅgo kho moggallāna mayā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Upekkhāsambojjhaṅgo kho moggallāna mayā sammadakkhāto āyasmā mahāmoggallāno bhagavato bhāsitaṃ abhinandi. Vuṭṭhāhi cāyasmā mahāmoggallāno tamhā ābādhā tathā pahīno cāyasmato mahā moggallānassa so ābādho ahosīti. Evamme sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati kalandakanivāpetena bhoganasamayeന. Bhagavā appaṭikkho hoti dukkhito bāḷhagilāno. Atha kho āyasmā mahācundo sāyanhasamayaṃ paṭisallānārūṭṭhito yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃvattanti viriyasampojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bahulīkato abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Pītisampojjhaṅgo kho bhante bhagavatā sammadakkhāto bhāvito bahulī abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattanti. Passaddhisampojjhaṅgo kho bhante sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā abhiññāya sambodhāya nibbānāya Mahācundo samānuyo satthā ahosi vuḍḍhā. Iñca bhagavā tamhā appaṭitatthā pahīno cāyasmato ābādho ahosīti. So sudasso ayaṃ dhammo lokadacchino desito mahāsantikkaro loke sabba samuppādo passamāno buddhāyākhanimānano vīro sabbalokānukampako vattasaṃsāragamano sabbadukkhāpanūdanato satthā sabbabhito sabbavīto sabba girisovaṇṇagiriṃ bodhiparūpo mahākāyo mahānātho mahābalo mahākāruṇiko satthā mahākhanti karontu no mahāmohadhammaṃ hantvā yo nātho saraṇaṃ karoti vādevaṃ manussānaṃ lokānañca hitaṃ karotyamāpapāpirojito nirodhaparimaṇḍalo nirodhapagāmino sattā sotthiṃ karontu no. Asītyānubyañjanābhidhānaṃ dīpaṅkaro mahāmuni pabhāti dvātridasā dāni dvādasayojane vassasattasahassāni datvā loke vināyako lokānukaṃkaro sattā sadā sotthiṃ karontu no. Aṭṭhāsīti attūpeto koṇḍañño nāmanāyako sabba asamo sabbapāramitāgamo vassasattasahassāni āyu tassa mahesino. Sadā sotthiṃ karontu no. Aṭṭhāsīti ratanāni ācukkhāto jutindharo maṅgalo nāma sambuddho namo sahassāyuko chabbaṇṇaraṃsiyo dasasahassalokathātuyo balattā dasajātindi sotthiṃ karontu no. Namo tiratanopeto somāno nāmanāyako kañcanācarasaṅkaso namo tisahassāyuko upeto buddhaguṇehi sabbasattahite sakko karontu no mahāsantiṃ ārogyañca sukhaṃ sadā. Asīti peto saddhisahassāyuko revato nātā pāpamārā anuttara balattā yojane niccaṃ.